I also wish to this Englishman reiterate, R-E-I-T-E-R-A-T, reiterate. What do you pronounce it? Reiterate. Thank you, Honorable Kunku. Reiterate. I wish also to reiterate that people should respect government, but not fear the government. Vitumbiko Mumba anatenga makamera ndikumapyeza mwe. Ife poona timaisa kuti masala yakwera. Pofika tsiku la lero anthu akulandirabe zonyenyeka ku mashopu. Malo monjezera salary amwenya kumutisha Mumba. Anatenga 200 million ukafozi, 100 million CP food, 50 million Chipiku Plus, 600 million Munibufu, 270 million Nutrilco, 3 billion Shayona. Atango musankhanula ya malonda anachita bani ufa wa kunja. Kena kati namona akugula ufa ku Zambia. Anachita so bani nthojiza ku Tanzania. Kanthawi kochepa zinadula. Mpunga timakula 2000 pa kilo. Anachita bani unafika 4000. Osachedwa anakweza msonkho wa cement kutoka pa $7.5 kufika 10.5. Zinavuta mpaka timakula 45,000. Tinamona kuthamangira ku Zambia kopepesa. Lero cement wa ku Zambia akupezeka shopu imodzi kulilongwe. Kodi kuchipa kumatero. Anakweza tarifi ya cooking oil, zipaso, and even peanut butter. Lero mukapita ku mashopu katundu amene anakwera. Chodabwisa kwambiri misonkhano akuchita blame ama business. Kodi mavenda amakweza misonkho. Amene akweza misonkho ndi Lazarus Chakwera, Simplest Chichola, komanso Vitumbiko Mumba. Koma akapangisa misonkhano akuchita blame mavenda. Akuti mavenda akukweza katundu. Mavenda akusowesa sugar. What for? Kodi akwesa Malawi zitsiru. 2014 kunali nduna ya malonda Joseph Mwanamveka amalimbikisa Buy Malawi project. Siti naona kuchita bani katundu wa kunja. Koma Vitumbiko Mumba alibe nzeru. Amangolankhula zinthu zabwekabweka without action. And moreover, wapanga chani chooneka dziko muno. Chifukwa amene akumpopa munthu ameneyu ndatolankhana jira akuti waja litoliro osapya. Munalonjeza kudya katatu, lero zoona tikadya litoliro. Akuti akabaza 3 million. Are you serious? Kabaza ikakhale ntchito yochokera kwa chako. Akuluakulu wina ali ku John akumbisa njera kumudzi. Amumba akunena kuti Nyamata Umbayo is part of Chakwera job creation. Statistics ikuonesa kuti akabanza afika 2 million. Taitiyo eti? Si ntchito imeneyo? Si ntchito imeneyo? Zona zimenezi 2020 Chakwera anazungulira every district kulonjeza 4,000 nkatu. Kodi Amumba anali kuti? Komanso akamakhala adziwe kuti mfundo imene apangitsa kuti awine boma ndi 4,000 nkatu. Lero mopanda manyazi Amumba kuima pa nsonkhano ndikumakana kuti MCP sinaonjeze fetezo chipu. Akuluakulu, history is the best teacher. Apo tikapanganga kampeni Malawi Congress Party tikayo yapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao. Sono tango ganizani chifanda vapo kuti numadandaula kuti ferereza maningo dula. Ndiye kuti chumba la fereleza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000
nkanthu kodi pamene pasipali bwino kodi mukuniva ine kumtengo uko eya namumva wina akuti koma pamamepo ati apo tikapanga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao tumba la 50 kilogramu lija 4,000 nkanthu basi koma nakonjwa atu pano koma nkaninuka mbainya serious apo tikapanga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao chifukwa cha ufulumenewo chifukwa chakufuna kuti alimi wonse nawo azipeza phindu pa zimene amalima chifukwa chatatsitsa mtengo wa fetereza kuti ukhale 4,495 tifuna kuti zimene zichitike apo tikapanga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao amene amaitanitsa fetereza ku Malawi kuno timadziwanso landed cost ya fetereza obwera kuno zimene timachita kunoku nkuononga anthu akuno kumidzi mukamva ife tikunena kuti fetereza lizitsa mtengo 4,000 nkanthu tikunena zoonadi zimenezo zichitika apo tikapanga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao thumba la fetereza lija 4,000 nkanthu pamenepo pali bwino twati apo tikapanga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao ngakhale kunamwera anthu amalima konse kuja kwakutiyeka tuli kuti amalima wanthu kuli minda kuli nthaka yabwino mpofunika kuti fetereza atsike mtengo kwa aliyense thumba la 50 kg 4,000 nkanthu zithandiza kuti anthu apite patsogolo kumadya katatu pa tsiku zikhale zinthu osati ngati nthano kapena maloto koma zoonadi ine ndi achilima tagwirizana titukule ulimi alimi azigula fetereza mochipa 4,000 thumba la 50 kg ndiye kuti chithandiza kuti anthu alime zenzene alimi tiwathandize potsitsa mtengo wa fetereza 4,000 nkanthu basi alimi mudalitsike ni fetereza wa 4,495 kwacha pa bagi ya 50 kilogram tsono tangoganizani chifanda vapo kuti nummadandaula kuti fetereza maningi udula ndiye kuti thumba la fetereza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 nkanthu kodi pamene pasipali bwino kodi mukuniva ine kumtengo uko eya namumva wina akuti koma pamamepo ati